Hello, mienh muoz aac, ih hnoi daaih buangh deix yie Bienh Wuonh Fongc caux domh naaiv naaiv nziaauc, domh naaiv gorngv duqv jienv nyei waac jienv naaiv oc. Dongh eix duqv muangx wuov deix bieqc daaih muangx hnangv Janx-Taiv waac gorngv wuov โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม wuov oc. Liuz mangc liuz ganh dorh mingh corngh dorh mingh hnamv oc. Ih hnoi aeqv, domh naaiv gorngv camv nyungc nyei naaiv mingh muangx gaax, laengz zingh camv oc. Oix duqv zuqc muangx, dorh daaih muangx jienv ei jienv, mv oix muangx mbuo yaac mv dungx gorngv doqc, yie mbuo yaac mv haih aapv ndau hnangv nor hnangv. Naaiv gorngv taux haav bun taux wuov fin, wuov ndau fin-sa'gorx mbuo yiem haaix, wuov ndau wuov Janx-Taiv bun mbuo deix miuc wuov haaix, Tin-Hungh nyei miuc fun-faqv naamh nyouz. Mbenc hnangv naaiv yiem nor nzenc jienv, nzenc jienv naaiv hnangv naaiv oc. Naaiv hnaah juotc oc naaiv. Naaiv mv baac daaih zien hnangv, naaiv daaih zien forng naaiv mbuo mangc naaiv. Naaiv mv baac zien naaiv yie njunc jienv hnangv, yie beu jienv hungh hnangv oc. Naaiv mv baac naaiv zien, zien yunh. Naaiv yie jaiv bun mbuo mangc naaiv, naaiv mbuo mangc naaiv, naaiv zien yunh oc. Naaiv mv baac yie torngv jienv hnangv. Naaiv daaih forng, mbuo fungx sunx forng duqv nyei oc. Mbuo maaih hlauv mbuo sunx forng. Yie mbuo mbuo mv maaih forng, yie mbuo zuqc nungx naaiv. Naaiv benx juang-zinx. Mbuo hnangv mbuo deic-bung mbuo ganh zaengx daaih hngaqv nqoi hnaangx-nqorngv oc, mv dungx nungx hnaangx-nqorngv. Liuz mbuo saauv naaiv 1600 gorngx zeiv oc. 1600 gorngx zeiv naaic daaih ndapv jienv naaiv ga'ndiev hnaangx-ndiev naaiv, lorz jienv don jienv naaiv, fapv jienv naaiv ga'ndiev, 1600 gorngx zeiv lorz jienv naaiv hnaangx-ndiev. Mv baac hnangv don jienv naaiv guaax zeiv, 1600 gorngx zeiv naaic hnangv nor. Hnangv naaiv ga'ndiev naaiv mbuo dorn norm jai hietv jienv naaiv. Hietv norm jai naaiv caux nyungc naaiv mbuo yietc zungv zanc mbuo jiex mv baengx hnangv nyei fingx-wuonc nyei jauv, mv ciouv nyei jauv bun mbuo hnangv nor. Hungh louh don naaiv, hungh louh don naaiv, biouv don biangh, biouv don naaiv. Ga'ndiev kang mv baac maaih deix biangh maaih deix biouv hnangv nor. Se borqv deix bun mbuo dorh bieqc hnyouv oc. Mv maaih miuc wuov deix aqv, mbuo mv dungx gaengh zoux. Mv maaih miuc nyei mienh naaiv gorngv duqv maaih miuc nyei hnangv. Naaiv gorngv maaih Tin-Hungh nyei geh nor mbuo zoux duqv nyei. Mv baac mv zuqc zoux norm qorng, mbuo zoux an wuov dieh wuov, dorh jienv i kang dieh yietc duqv nyei hnangv nor. Liuz aqv gorngv hnangv mbuo mv maaih miuc buov Tin-Hungh nyei hungh in wuov deix, taux 7 hlaax mbuo duqv nzengc aqv hnangv nor oc. Taux 7 hlaax liuz yie mbuo daaih zoux daaih, aengx daaih yie daaih dungx norm qorng daaih aengx longc hnangv naaiv loz. Wuov nzunc nor zoux daaih puoqc 12 fingx mienh hnangv nor. Mv nzunc naaiv yie mbuo zoux mv nzunc naaiv 6 hlaax 14 naaiv zoux daaih puoqc naaiv mbuo naaiv miuc nyei zoux gong nyei mienh fun-faqv naamh nyouz hnangv nor. Se gorngv daaih bun mbuo duqv hiuv. Naaiv se daaih gorngv hnangv Janx-Taiv gorngv ล้างสมอง nor. Bun mbuo duqv hiuv. Mienh muoz, jiex daaih yie aengx tengx domh nauz borqv diqv dienv. Domh nauz gorngv ninh tengx Tin-Hungh douc gorngv bungx ndortv i joux waac mingh nor. Tin-Hungh gorngv taux mbuo jiex mv baengx hnaav nyei hnoi wuov, ninh mv baac buang duqv deix waac nor. Tin-Hungh gorngv, zaangc horngh mienh duqv zaangc fing-ziux, haac horngh mienh mouc sokv nzie. Da'faanh fiu-fim maaih gong-daqv, maaih fing maaih sokv nyei nor, jiex liuz naaiv baengx hnaav norm daaih, duqv zaangc fing-ziux aqv. Gorngv maaih gong-daqv, mv maaih zeqc buonc nor, Tin-Hungh mv baac daaih buang duqv maaih waac nyei. Da'haav jangx jiez gorn gorngv wuov, mouc sokv nzie. Zien daaih gorngv dien borqv jienv naaiv oc, mienh muoz aac. Caux jiex naaiv daaih oc, ih hnoi naaiv maaih ziouc nongx nyei, mbuo mienh nyei se naaiv 6 hlaax. Ih hnoi naaiv se 12. Yie se gorngv deix jienv naaiv Tin-Hungh mbuo nyei jauv, se zunh daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz mv gunv yaac norm deic-bung, se gorngv deix waac jienv naaiv oc bun mbuo haaix dauh eix duqv zuqc muangx se ei jienv Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv lungh ndiev nyei jauv mv zeiz gorngv daaih haeqv mbuo nyei jauv oc. Yie mbuo se duqv buatc nyei jauv, gorngv daaih lungh ndiev yienc nyei jauv. Dieh hnyangx naaiv ninh haih jiex douz nyei. Liuz mv gunv mbuo naaiv deic-bung, mbuo nyei Janx-Fiuv Diuh deic-bung, dieh hnyangx naaic mbuo wuom haih zitc wuom camv nyei jauv. Gorngv haih zitc haih nqaai duqv nzengc se daaih mv nzengc mv baac daaih zengv nqaai camv haic aqv. Dieh hnyangx nyei jauv naaic hnangv nor. Mbuo gorngv buatc ih hnyangx wuom yiem huaav deic-bung haaix duih mv haih hlorngx, maaih norm ziouc ninh hlorngx daaih mbuo lorz mv duqv hopv lorqc hnangv nor. Nyei jauv yie se gorngv deix jienv naaiv, mbuo mv zuqc youx wuom nyei jauv naaic. Domh nzoih oix zuqc sie liouh jienv wuom nyei jauv, mbuo zuqc dauh dauh zuqc liouh jienv, jienv nqaai ninh za'gengh nqaai. Liuz gorngv taux baengc zingh jauv oc, baengc zingh jauv naaiv, naaiv mbuo lungh ndiev feix koiv luangh hungh mbuo, yie mbuo nyei hnoi mbuo mienh nyei dongh naaiv saeng-luoqc wuov ndorm wuov yie mbuo mingh taux feix koiv luangh hungh mbuo nyei dinc koi daaih. Ninh mbuo koi hungh mbuo bungx naaiv wuom-ziqc faaux mbuo naaiv baamh gen benx gaeng nyei jauv. Yie mbuo mangc yietc diuh ndoqv naaic, hnangv ndau nangh nung nor mingh dorng yietc diuh ndoqv, yietc diuh ndoqv naaic hnangv nor. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv lungh ndiev nyei jauv. Liuz hopv zuqc naaic mbuo ganh nyei nziaamv nqaai benx hnangv mungh longh baengc nyei jauv. Hnangv mbuo hopv mienh maanh baeqc fingx haiz liuz mbuo zuqc gorngv zuqc buov zuoqc wuom nyei jauv naaic hnangv nor oc. Yie se douc daaih bun mbuo, yie duqv buatc ninh mbuo lungh zaangc nyei ninh mbuo jien-singx. Liuz se daaih gorngv deix jienv naaiv baengc zingh jauv bun mbuo. Yie naaiv mingh, baengc nyei jauv naaiv mbuo muangx jienv mingh. Yie mbuo video yietv cuotv liuz naaiv daaih mbuo baengc nyei jauv naaiv daaih camv jienv daaih. Se daaih gorngv jienv naaiv, naaiv dongh zanc deix baengc naaiv nyei jauv naaiv benx naaiv nziaamv nqaai nyei baengc caux dongh mbuo ganh bueix bueix hitv deix naaic, haih zuqc qiex nyei. Hnangv nor zanc maiv qiex yaac maaih, bueix yaac muonz hnangv jiex norm za'naaic mingh aqv yaac maaih nyei. Mv nyungc lungh ndiev nyei jauv, za'yietv korc mbuo oix zuqc fiou zeqc buonc, fiou gong-daqv hnangv nor. Oix zuqc mbuo nyei domh mienh diex maac naaiv gengh se oix zuqc mbuo zuqc hnamv nyei hnangv nor oc. Yie gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ninh gorngv mbuo nyei domh mienh diex maac gengh oix zuqc tongx nimc mbuo domh mienh diex maac nyei jauv hnangv nor. Mv haih duqv la'kuqv mbuo domh mienh diex maac en zingh, gong-daqv nongx jiex. Da'yietv hnangv nor. Da'nyeic yiemc, wuov nzunc hnoi mbuo zuqc fiou fim, fiou gong-daqv, fiou zeqc buonc. Mbuo zuqc zipv ninh mbuo tin-fingx deic sokv hnangv nor, tin mbuo guaax lungh zaangc nyei fing-sokv ziux mbuo ga'ndiev baamh gen. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv lungh ndiev nyei jauv. Naaiv lungh ndiev nyei jauv naaiv goiv yienc ziouh dingh nyei jauv naaiv ninh mv hnangv loz-hnoi lorqc. Yie se gorngv nzengc naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Naaiv Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz 12 fingx, ninh daaih gorngv ninh nyei fun-faqv naamh nyouz, yie se daaih ei jienv ninh douc daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv gunv yiem norm deic-bung. Liuz taux ndau mbaang nyei ziangh hoc nyei za'gengh mbaang hnangv nor, gorngv taux aengx jiex douz nyei jauv. Naaiv dieh hnyangx, naaiv jiex douz gauh camv. Dieh hnyangx naaic douz zieqc biauv zieqc haaix nyungc zieqc naaiv zieqc wuov gauh camv. Liuz nor naaiv, naaiv maaih i buo hnyangx lungh ndiev ninh mbuo daaih taux yie mbuo gorngv nyei waac domh yienc nyei lungh ndiev nyei jauv daaih taux. Liuz se daaih naaiv mv baac mbuo oix zuqc fun-faqv naamh nyouz oix zuqc mbuo biauv-hlen, oix zuqc mbietv njang. Yie gorngv taux naaiv Meiv Guoqv nyei fun-faqv naamh nyouz. Nor zanc naaiv mbuo yiem Meiv Guoqv nyei mbuo biauv-hlen biauv-ndiev mbuo zuqc puotv puotv njang, biomv njang, deix ndiangx-normh ndiangx-nqaai nyei jauv mv bun yiem. Naaiv lungh zaangc douz haih njiec daaih naaiv haih njiopc, haih njiopc zuqc mbuo nyei biauv-hlen biauv-ndiev, douh-fing, douh-nung naaic lungh zaangc, ninh mbuo bungx naaic douh-zing njiec, daaih njiopc aqv, njiopc mbuo nyei biauv aqv hnangv nor. Mbuo mv zeiz gorngv, ov, mbuo daaih laaic duqv gorngv, ov, nyei dienx cuotv zuqc naaic, mv zeiz oc. Yie se gorngv bun mbuo hnangv naaiv, naaiv lungh ndiev nyei jauv mbuo gorngv maaih deix naaic mbuo zungv mv yiem, domh mienh yaac mv yiem, maaih mienh yiem biauv douz zieqc njang nzengc hnangv nor maaih nyei. Yiem naaiv mingh hnangv nor gec, hnangv jienv mingh hnangv nor. Naaiv lungh ndiev daaih goiv jienv mingh, mbuo mv gaengh haiz jiex yaac haiz jiex. Naaiv lungh ndiev nyei jauv naaic hnangv nor. Naaiv baengc zingh jauv gorngv taux aengx baengc nyei jauv naaiv gengh se, naaiv dongh norm baengc nyei jauv nor mbuo zuqc hopv wuom-jorm nyei jauv, buov wuom-zuoqc daaih hopv nyei jauv naaic hnangv nor. Naaiv deix baengc nyei jauv naaiv maaih ziex nyungc baengc. Yiem naaiv mbuo nyei nziaamv nqaai baengc, dongh zanc deix naaiv ziux daaih mba'hnoi naaiv guaax ninh saax ziux njiec ndau, ndau zaang daaih zuqc naaiv benx deix baengc naaiv wuov ninh. Naaiv deix baengc nyei jauv naaic ninh njiec ga'ndiev naaiv, nyei hnoi namx juangv nyei jauv naaic ninh yiem ga'ndiev ndau naaiv ninh mv gaengh mbong cuotv. Mv zuqc nor yietv jorm daaih naaiv ninh mbong aqv. Mv deix baengc yietv mbong daaih naaiv mbi mbung mbung nyei cuotv hnangv nor. Mbuo naaiv yaangh mienh naaiv benx baengc weic zuqc caux nyungc naaiv lungh ndiev ninh mbuo sorn mbuo naaiv baamh gen. Yie se gorngv deix jienv naaiv, naaiv bun mbuo yietc zungv 12 fingx mv gunv yiem haaix norm deic-bung, haiz liuz nor mbuo zuqc ei jienv nyei jauv hnangv nor haih duqv yiem nyungc lungh ndiev. Naaiv yie gorngv taux naaiv yienc lungh ndiev nyei jauv oc. Naaiv se Tin-Hungh mbuo, weic zuqc loz-hnoi Tin-Hungh ninh mv gaengh nzuonx yaangh, mv haih gorngv yienc lungh ndiev naaiv ninh nzuonx yaangh daaih zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Wuov nzunc hnoi ninh gorngv ninh mbuo yienc lungh ndiev daaih mingh taux koiv-hungh dinc mingh daaih caux jienv koiv-hungh. Ninh aengx nzunc hnoi ninh aengx doqc wuom, hnangv jiex gorngv nor doqc gaeng faaux daaih bun mbuo naaiv baamh gen heuc mbuo zuqc buov wuom hopv naaic hnangv nor. Yie se gorngv daaih jienv naaiv yie duqv buatc nyei jauv, duqv mingh caux ninh mbuo koi wuic nyei jauv se daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haaix dauh haiz liuz se daaih ei jienv ninh mbuo nyei jauv, se daaih hnangv nor. Haaix dauh oix eix se daaih ei jienv hnangv nor, mv eix yaac yie mv haih บังคับ mbuo. Yie duqv buatc nyei jauv yie se daaih ei Tin-Hungh zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz. Yietv daaih, mv nzunc hnoi cietv hlaax ga'ndiev maengx naaiv, oix heuc mbuo tim nzengc Tin-Hungh oc. Ninh buov hung nyei fun-faqv naamh nyouz. Tin-Hungh nyei jauv nor ninh oix heuc mbuo nyei naaiv mingh. Yie gorngv taux tim Tin-Hungh oc. Ninh naaic gaax heuc yie tengx ninh douc waac bun mbuo mienh maanh yiem naaiv mbuo naaiv baamh gen, ga'ndiev baamh gen naaiv. Haaix dauh haiz jiex naaiv lungh ndiev, mienh gorngv tim guaic lungh zaangc nyei fun-faqv, haaix dauh tim ding zanx kuv guaic lungh zaangc. Yie se gorngv bun mbuo, Mv zeiz yie zunh daaih nyei waac, mbuo oix tim yaac mv noic duqv tim oc hnangv nor. Mv zeiz ninh nyei fun-faqv oix noic duqv tim, Tin-Hungh yaac mv noic duqv tim hnangv nor. Yie gorngv taux tim ding, tim Tin-Hungh nyei jauv se ninh zunh daaih bun nyei lungh ndiev yienc aqv. Mv zeiz tim ninh aqv, ninh haih goux mv duqv aqv hnangv nor. Mbuo zuqc tim nzoih Tin-Hungh oc. Ninh nyei fun-faqv naamh nyouz yie se hnangv naaiv gorngv deix ninh nyei jauv bun mbuo haiz liuz yietc zungv. Ninh nyei Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz haiz liuz haaix dauh eix duqv zuqc tim jienv mingh aqv hnangv nor. Tim Tin-Hungh aqv. Tim hnangv haaix nor tim? Tim naaic mbuo zorqv norm zorng norm sic jien, zorng norm sic jien an jienv, mbenc jienv biangh an jienv la'njoux. Liuz wuov nzunc hnoi hietv deix biouv. Ninh gorngv daaih bun mbuo hnangv naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi mbenc nzoih, liuz wuov nzunc hnoi mbuo tim aqv. Mv zeiz gorngv zuqc hnangv nor tim daaih gorngv mbuox Tin-Hungh ih hnoi zunh waac mbuo zunh daaih bun mbuo, mbuo gorngv fin-mienh zunh daaih bun mbuo naaiv baamh gen. Ih hnoi tim Tin-Hungh aqv. Yie mbuo zuqc tim aqv. Mbuo daaih gunv gorngv hnangv naaic, gunv gorngv hnangv naaic mbenc nzoih nzengc tim jienv Tin-Hungh. Liuz yiem mbuo nyei mienh gorngv yiem mbuo nyei hlo faix oc, yie se gorngv taux tim Tin-Hungh nyei jauv. Yiem hlo, yiem hlo tim taux faix hnangv nor. Daaih yiem mbuo domh mienh diex maac tim taux dorn sieqv nor, tim taux nzengc mingh. Tim taux nzengc liuz nzunc hnoi mborqv jaux hnangv oc. Mv zeiz gorngv zuqc bungx jaux, yangh jaux daaih tim nzoih Tin-Hungh nor, dauh dauh mborqv jienv dauh dauh, dauh dauh tim, dauh dauh aapv mborqv jaux bun nzoih Tin-Hungh. Mbuo tim nzoih ninh hnangv nor. Haaix dauh yaac baac meih maaih 10 dauh mborqv 10 norm jaux tim jienv hnangv nor oc. Maaih mbu'ziex dauh daaih hnangv nor mborqv, mborqv nzoih jaux tim nzoih Tin-Hungh liuz, wuov nzunc hnoi maeqv jaux longc hnangv, mv zeiz bungx jaux oc, mv zeiz bungx njiec nor, bungx jaux mbuo aapv bun Tin-Hungh oc hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv, gorngv hnangv mbuo bungx jaux longc nor, mbuo aqc duqv haic daaih. Yie gorngv hnangv naaiv, mbuo mborqv jaux maeqv jaux bun jienv Tin-Hungh liuz tim nzoih Tin-Hungh yangh jaux nor, mbuo daaih gorngv yangh jaux tim nzoih Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc nor mv dauh heuc nyungc tim nzoih liuz, yiem hlo tim taux faix liuz, nzunc nor zorqv mbuo nyei haengh sic zuangx dorngh taaih zouv jaa-fin, haengh sic jaa-fin, yietc juangc aengx tiuv jienv Tin-Hungh hnangv nor. Tim nzoih liuz tim yangh, tim yangh ndaangc liuz daaih tim mbuo nyei haengh sic zuangx dorngh taaih zouv jaa-fin, tim nzoih kaav Tin-Hungh. Tim bieqc mingh liuz zorqv mbuo nyei ngoic zouv, aengx ngoic zouv jaa-fin aengx tim nzoih Tin-Hungh hnangv nor. Tim nzoih liuz mienh gorngv tim yiem tim yangh, tim yangh benx fin, tim yiem benx doz. Ih hnoi yiem yaac benx doz, yangh yaac benx fin, yangh yaac benx fin, yiem yaac benx doz hnangv nor gorngv. Mbuo zuqc hnoi tim nzoih liuz, tim nzoih liuz zuqc hnoi mbuo ziouc aengx mbuox ninh mbuo, mbuox Tin-Hungh, mbuox mbuo nyei haengh sic mbuo jaa-fin, mbuox mbuo jaa-fin ziouv, mbuox mbuo nyei gorngv wuov buonv-zouv jaa-fin, yiem nor jiex liuz yie mbuo fun-faqv naamh nyouz yungz duqv guaav fun gorngv wuov nunc hnyangx kuaav zei. Mv maaih gorngv wuov mbuoqc faam-ziu, yietv cietv mbuox faam-ziu naaic, yie mbuo mv maaih zorqv huaa hungh buoqc mouz daaih ziux gunv ziux goux aqv. Faix nyei yie mbuo daaih zuqc guaan aqv, guaan Tin-Hungh, ninh nyei tin-fing nzuonx njiec daaih ziux aqv. Ninh mbuo daaih gunv gorngv hnangv naaic. Liuz nzunc hnoi mbuo daaih yungz duqv guaax faix naaic, mbuo daaih guaan ninh nyei tin-fing daaih ziux jienv aqv hnangv nor. Ninh guai hnangv nor oc, Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv hnangv nor. Wuov nzunc hnoi mbuo tim jienv Tin-Hungh, liuz nzunc hnoi mbuo zorqv wuov diuh suiz daaih. Ih hnoi mienh gorngv ninh nyei tin-fing deic sokv faix nyei, mbuo daaih nyatv jienv ninh nyei hungh fei aqv, nyatv jienv ninh nyei suiz aqv, nyatv jienv mbiuv jienv aqv, naaic benx doz aqv hnangv nor. Naaiv yie se gorngv daaih jienv naaiv, liuz mv maaih huaa hungh buoqc mouz nyei naaiv mingh mbuo tim Tin-Hungh nyei jauv. Liuz mbuo aengx gorngv mbuo tim nzoih Tin-Hungh nyei jauv liuz, mbuo aengx mv maaih aqv, mv maaih guaax dang nyei jauv. Mbuo nyei gorngv nyei fu'jueiv oc, mbuo zuqc aengx guaax dang guoqv youh, mv maaih m'deix jauv zoux aqv. Mbuo Tin-Hungh nyei fun-faqv hnangv nor. Mbuo guaax dang yaac mv zeiz yiem guaax, mbuo guaax dang naaiv mbuo mv zeiz oix zuqc douc ndau hietc zing dang haaix mv zuqc aqv. Mbuo daaih zanc naaiv mbuo gorngv guauh jouh taux gu'nguaaic mbuo nyei, mienh gorngv tin-zou mbuo nyei dang, mienh gorngv tin-zou buv mbuo nyei dang njiec hnangv nor. Zanc mbuo benx fin nyei mienh, mbuo hnangv nor, mv zuqc guaax youh guoqv youh. Tin-Hungh nyei jauv gorngv mbuo tim nzoih Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanc baeqc fingx, haaix dauh haiz liuz eix duqv zuqc ei jienv hnangv nor. Tin-Hungh goux njiec norm lungh ndiev naaiv hnangv nor. Yie se gorngv daaih bun mbuo, naaiv mv zeiz gorngv ov, gorngv daaih zunh daaih bun mbuo zoux dorngc nyei jauv. Mv zeiz dorngc nyei jauv naaiv, yie mbuo buatc nongx nyei jauv yie mbuo daaih zunh daaih bun mbuo oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun yie mienh maanc baeqc fingx, haaix dauh haiz liuz eix duqv zuqc tim jienv Tin-Hungh aqv hnangv nor. Naaiv cietv hlaax ga'ndiev maengx naaiv tim nzoih Tin-Hungh nzengc aqv hnangv nor oc. Naaiv taux cietv hlaax 14 naaic, wuov nzunc hnoi yie aengx maaiz mbuo nyei zuiz, aengx guangc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo gorngv mbuo zorqv dorn zorqv jueiv nyei jauv, Mbuo zuqc maaiz liuz zuiz-nimc oc. M'deix jauv naaic maaiz guangc mbuo zorqv zuiz nyei jauv naaic gengh hlo haic nyei. Yie duqv buatc nyei jauv hnangv nor. Mbuo zuqc aengx maaiz guangc deix zuiz-nimc 10 hlaax 14 naaic mbuo mbenc nzoih zinh zeiv daaih tengx maaiz guangc deix gorngv wuov zorqv dorn zorqv jueiv nyei jauv hnangv nor. Ninh oix cuotv seix mbuo mv bun ninh cuotv, mbuo maaih zuiz hlo haic nyei deix jauv. Mv baac nzunc hnoi mbuo aengx bun nzoih Tin-Hungh, heuc Tin-Hungh dorh mingh gorngv wuov tin wuov cietv zieqv mbuo dorh faaux guaax mingh njaaux sou nzengc, dorh mingh doqc sou guaax tin-dorngh nzengc hnangv nor. Yie se gorngv jienv naaiv aqv, cietv zieqv mbuo njaaux nzengc aqv, m'deix naaic ninh aengx cuotv daaih duqv mbuo zorqv nyei jauv naaic hnangv nor. Yie se gorngv deix taux 7 hlaax 14 mbuo maaiz zuiz nyei jauv. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo gorngv wuov fiuv-jouh mbuo gaeng zienh gengx singx Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo nyei jauv oc. Liuz gorngv daaih naaic liuz yie gorngv taux naaiv mbuo nyei norm zipv, gorngv taux bieqc norm zipv aqv. Naaiv mbuo norm mbuo nyei Tin-Hungh mbuo fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv mbuo yiem njiec huaav Janx-Taiv deic-bung, sen daaih i buo norm miuc, biei norm miuc yiem naaic mbuo sen daaih dueiv zaangc aqv. Mbuo gorngv zoux deix yaac mv zuqc gorngv yie mbuo naaiv daaih mingh koi liuz miuc aqv, 18 dauh mienh koi nzoih mbuo nyei miuc bun nzoih mbuo liuz, mbuo dueiv zaangc naaic yie mbuo yiem naaiv gorn zoux daaih, daaih puoqc nzoih mbuo huaav dueiv naaic mbuo zoux deix, zoux deix douz yaangc an juov hnangv, aengv hnangv hnangv nor. Janx waac gorngv ล้างสมอง wuov, se gorngv deix jienv naaiv hinc aengv mbuo nqorngv-famv nyei jauv. Hnangv nor mbuo nqorngv-famv daaih nzang gox mv baac ninh nzang hnangv nor ninh gorngv nyei jauv. Aa zanc naaiv norm zipv naaiv taux 6 hlaax 14 naaiv njang hnoi hnangv nor naaiv 14 mbuo zuqc zoux. Mbuo mv duqv biuv zuqc deic-bung, mbuo mbenc duqv cuotv mbuo gunv zoux naaiv duqv 15 oc hnangv nor. Yie mbuo taux mingh taux nzengc aqv, mbuo fiuv ziuh deic-bung, mv dungx caux yie juangc zuqc 14, 14 nor, yie mbuo mingh mv hingh, zoux mv hingh hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo huaav fin-sa'gorx, mbuo fin-sa'gorx mbuo yietc dauh duqv hiuv, mbuo nyei miuc nyei mienh mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz yie se gorngv deix jienv naaiv gorngv norm nyei naaiv mienh gorngv janx waac gorngv ล้างสมอง nyei jauv oc. Se daaih duqv Tin-Hungh mbuo nyei waac daaih yie daaih ziux jienv, ei jienv ninh mbuo zienh singx zoux daaih puoqc mbuo yietc zungv 12 fingx mienh hnangv nor. Laaix zuqc mbuo ninh mbuo mienh gorngv gorn zaangc yiem naaiv mingh, mienh gorngv mienh hungh yiem naaiv mingh hnangv nor. Liuz yie aengx gorngv diqv dien jauv an jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz se daaih mbuo haaix dauh haiz eix duqv zuqc ei jienv hnangv nor zoux daaih, zipv jienv, zipv jienv bun Tin-Hungh tengx mbuo, nzaaux mbuo nyei nqorngv nyei nqorngv-famv nyei jauv hnangv nor, ล้างสมอง nor wuov. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo haaix dauh mienh maanh haiz liuz eix duqv zuqc ei jienv. Aengx gorngv taux naaiv gorngv deic-bung yienc nyei jauv hnangv jiex gorngv nor, mbuo se daaih mbuo dieh hnyangx lorqc, dieh hnyangx mbuo deic-bung, douz haih njopc haih jiex douz nyei hnangv nor. Hnangv daaih cin-maanc mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung yaac daaih aa zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo ih hnoi naaiv mbuo daaih aa zanc naaiv yie mbuo ndie oc cuotv liuz mbuo biauv-hlen biauv-ndiev mbuo zuqc bun puotv njang. Douz-fing douz-nung ninh daaih mv njiec zuqc mbuo nyei biauv-hlen, njopc zuqc deix ga'naaiv nqaai. Laanh deix ga'naaiv nqaai nyiex daaih naaiv haih zieqc biauv nyei hnangv nor. Yie duqv buatc nyei jauv ninh Tin-Hungh daaih gorngv heuc yie zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mbuo biauv-hlen biauv-ndiev mbuo zuqc bun buonv njang mbuo nyei biauv-hlen biauv-ndiev, mv dungx maaih deix la'fapv-mbung haaix. Daaih deix la'fapv-mbung naaiv haih nyiex duqv zuqc nyei nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo naaiv Meiv Guoqv nyei, mbuo huaav deic-bung nyei naaiv, mbuo wuom nyei jauv naaiv daaih nqaai, tien nor daaih nqaai lorqc dieh hnyangx. Ninh nyei waac ninh gorngv dien waac-meiv yaac mv bei. Yie se gorngv dien Tin-Hungh nyei jauv bun mbuo duqv hiuv naaiv Tin-Hungh nyei jauv naaiv ninh se gorngv taux bun mbuo. Se naaiv gorngv hnangv wuov, ninh gorngv heuc daauh baan, mv kamv baan maengc heuc mbuo mv duqv zuangx aqv, zuangx mv zuangx yaac mv duqv nyanc aqv nor. Ninh gorngv hnangv nor lorqc, ninh jauv ninh gorngv duqv gorngv meiv nyungc aqv. Yie se haiz haiz ninh setv mueiz dorngx aqv, ninh gorngv hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv setv mueiz dorngx nyei jauv bun mbuo duqv hiuv. Naaic se Tin-Hungh nyei waac ninh hnangv nor gorngv. Yie se duqv haiz ninh gorngv daaih, yie gorngv deix jienv naaiv bun mbuo duqv hiuv oc. Waac dauh ih ndorm yie se duqv tengx ninh douc daaih bun jienv mbuo 12 fingx haaix dauh oix haiz oix hiuv, oix tim Tin-Hungh aqv, tim aqv oc. Hnangv nor yie se daaih gorngv jienv naaiv, mv gunv mbuo zaangc mienv mv zaangc mienv, aa zanc naaiv hnangv nor, yie se duqv buatc nyei jauv yie zoux daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz mbuo zorqv daaih tim jienv Tin-Hungh. Nongx jiex lorqc, ninh daaih gorngv ni, mbuo yaac naaiv ga'ndiev baamh gen mv gaengh haiz jiex mbuo gorngv tim lungh zaangc. Ih hnoi maaih Tin-Hungh, mbuo duqv hiuv gorngv tim Tin-Hungh hnangv nor oc. Mbuo se daaih gengh se maengc nongx haic nyei lorqc. Maaih deix gorngv mv ziux norm fingx-soqv ziux mbuo, daaih za'gengh mv noic duqv ziux hnangv nor hnangv. Gorngv haaix noic duqv ziux nor, mbuo zorqv daaih tim nzoih mbuo daaih norm dang duqv ziux mbuo lorqc, norm fingx-soqv naaic hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv oc, bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz dauh dauh ei jienv waac dauh yiem naaiv buang gitv yietc zungv dauh dauh daic hlo fiuv faix dauh dauh bun mbuo baengh orn oc. Ok, maaih question. Dongh naaiv nyungc hnangv gorngv wuov mbenc hnangv naaic daaih, hnangv jangx dongh naaiv gorngv zuqc an i kang dieh ga'ndiev an norm jai orqc. Liuz gu'nguaaic naaic da'hnangv yie gorngv video cuotv nor, ninh mbuo zuqc maaih i norm hongh louh, maaih biangh, an wuov hnangv ga'hlen nyei dorngx. Siang naaic se jaa norm jai ga'ndiev kang hnangv. Norm jai, norm jai nor zuqc nyungc ga'naaiv norm jai naaic weic zanc mbuo nyei, mbuo zuangx mienh nyei ziec-ding naamh nyouz fingx-soqv fingx-mienv. Gorngv hnangv nor mbuo fingx wuonc aiv, bang ti jiex mv duqv baengc hnaav fai, maaih deix mbuo yaac buov hung hnangv mv gaengh tim Tin-Hungh nyei. Naaic ninh se benx zuqc hnangv naaic. Mbuo zuqc nyungc fingx-gorx yaac tov naaic joux fingx-gorx gaax nyungc ih zanc naaic, ninh mbuo oix zuqc nduov wuov zoux norqc mba'nziu, zoux norqc lauz, zoux wuom domh ndaangc liuz cingx daaih jiex naaic hnaav fai jiex ndaangc liuz daaih zoux fai? Zoux, zoux ndaangc oc. Zoux ndaangc, zoux ndaangc mingh zoux ziaux wuom domh zoux nzoih nzengc deix jauv, zoux nzoih cic nzoih baeqc zangx, zoux nzoih hietv nzoih nzengc liuz daaih, nzunc naaiv daaih jiex baengc hnaav. Jiex liuz ziangx aqv. Jiex liuz ziangx aqv hnangv nor. Gorngv hnangv mbuo mv bung nor, njang hnoi naaic mbuo ziouc maaih dauh dungz, maaih dauh dungz daaih cingv mbuo 12 fingx nyei mienh nyei, gorngv wuov jaa-fin mbuo ganh mv buatc hnangv lorqc. Ninh mbuo mienh hungh nyei naaiv ninh naaic dauh dauh daaih nzengc lorqc. Ninh mbuo gorngv mbuo 12 fingx nyei ong-taaix naaic daaih zoih buangh nzoih lorqc. Hnangv nor, mbuo zuqc maaih dauh biei, zuqc daaih gorngv wuov bun mbuo nyei zuangx 12 fingx mienh nyei ong-taaix. Mbuo gorngv mbuo mienh fingx nyei mienh nyei ong-taaix nyei daaih zipv oc hnangv nor. Se gorngv deix norm jai naaic se lapv gorngv mbuo gu'nyuoz mbuo ziec-ding nyei mienh nyei zoux gong nyei gu'nyuoz naaic, norm deix fingx-soqv jiex duqv baengc hnaav hnangv nor. Nyungc daaih naaiv gorngv taux bun taux maaih miuc nyei hnangv haaix, hnangv gorngv mv maaih miuc deix mv zuqc mbenc, mv zuqc zoux hnyouv saah? Mv maaih miuc deix mbuo gengh oix mbenc, mbuo daaih buov hung nyei, mbuo yaac oix nongc nyei nor, mbuo a'zanc mbuo mv gaengh zuqc mbenc lorqc. Maaih miuc nyei nor mbuo se daaih gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei, gorngv wuov geh liuz wuov deix nor, mbuo zuqc mv duqv gaengh mbenc, zuov taux 7 hlaax mingh, 7 hlaax kang daaih mbenc. Gorngv maaih taux Tin-Hungh nyei geh liuz nor, mbuo oix zuqc mbenc duqv nyei hnangv nor. Gorngv taux dongh naaic, gorngv taux tim Tin-Hungh jauv naaic, longx haic jauv nyungc aqv. Hnangv gorngv mbuo tim jienv Tin-Hungh liuz, nqa'haav hingv mbuo nzuonx seix naaiv zuqc loz-hnoi hnangv loz-hnoi qun-qun nyei zoux naaic mv zuqc zoux. Mv zuqc gorngv haaix ndau wuov mbuo zoux mienv bungx jienv mienv zoux ziex hnoi mv zuqc lorqc. Mbuo naaiv ninh benx tim ninh nyei ni. Ninh daaih zorqv ninh fingx, ninh zorqv ninh njiec daaih mbuo bungx yietc diuh geh liuz, mv baac ninh nyei sin-seix naaic zuqc mborqv lorh mborqv nzox mingh oc. Mborqv mingh taux wuov ninh zouv, ninh taux ninh zouv naaic mbuo zaangc naaiv mbuo zuqc huing aqv. Mborqv lorh mborqv nzox huing naaic, huing ndanc taux ndau wuov tov fouv hungh mbuo zuqc koi zipv ninh nyei, mv dauh mienh nyei, mv dauh ninh nyei lui-houx njiec naaiv, hietv jienv naaiv ninh nyei se naaic faaux guaax nyei lorqc. Nyungc mbuo daaih naaiv zoux mienv. Mbuo daaih naaiv Tin-Hungh naaiv zoux ninh nyei sin, mbuo nyei zoux baac liuz mbuo daaih dorh hietv. Nyungc daaih naaiv zoux naaic zuqc longc haaix nyungc? Longc jai longc dungz zuqc longc saah? Longc jai, longc a'zanc naaiv, jiex ndor naaiv mbuo a'zanc naaiv mbuo mv zuqc longc lorqc dungz aqv, longc jai hnangv. Longc jai liuz daaih tengx ninh caeqv gorngv ninh cun-gueiv gorngv hnangv mbuo mv gaengh tim Tin-Hungh wuov naaic. Gorngv tim liuz Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc longc aqv. Longc biouv mbatv ndiou daaih longc biouv nzengc aqv. Hnangv naaic, gorngv gaengh tim Tin-Hungh naaic mv gaengh benx ninh fun-faqv. Mbuo zuqc longc, mbuo zuqc njaaux mbuo ong-taaix, mbuo jaa-fin, longc gorngv jai naaic se tengx ninh caeqv dunx cung-zienh cung-feiv haaix nyungc mbuo tengx ninh zoux sung. Daaih bun mbuo naaic ninh se buov hung nyei nyuoqc. Naaic se Tin-Hungh duqv zipv ninh hungh in nyei, mv baac ninh mv gaengh tim Tin-Hungh. Gorngv ninh gengh haih nzuonx seix nyei mienh nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ok, ni mienh muoz ih zanc naaiv yie daaih muangx domh nauz gorngv norm dorngx daaih lauh haic. Naaiv tiuv daaih naaic gengh hungh hec nyei bun mienh muoz mangc gaax. Tim jienv Tin-Hungh liuz, mbuo nzuonx seix mbuo mv zuqc hnangv loz-hnoi qun-qun lorz mienh sipv mienv gaatv zeiv buo hnoi buo muonz daix jai daix dungz daix ngongh la'haaix. Mv zuqc zoux. Tin-Hungh gorngv nqa'haav hingv maaih tengx longc biouv hnangv, ih zanc hoc naaiv longc jai oc. Longc jai lorqc, maaih deix mienh gorngv, mbuo bangc ti mbuo nyei, yie mbuo nyei seix naaiv Tin-Hungh nyei, yie mbuo gorngv seix zeiv jiex naaic, mbuo maaih deix gorngv hnangv nor, mbuo mv zuqc hnamv naaic oc. Mv deix jauv naaiv, liuz yie mbuo naaiv Tin-Hungh nyei japc zaangv naaiv ninh borqv jienv mingh. Mbuo naaiv 12 fingx mienh mv baac yie zanc yie borqv duqv mbuo nyei japc zaangv nyei lorqc, borqv jienv mingh, borqv jienv mingh. Hnangv gorngv yietv gox ninh mbuo aengx borqv jienv mingh, japc zaangv naaic ninh ganh haih ndunh nung nyei. Ninh gorngv nyei jauv naaic hnangv nor, haih ndunh jienv mingh. Mbuo ganh yietv gox gox deix ninh yietv kouv hnangv ninh aengx zanc aengx ndunh bieqc norm japc zaangv mi'aqv. Ninh nyei waac ninh gorngv hnangv naaic. Mbuo mv dungx gorngv faix hnyouv gorngv gan Tin-Hungh nyei fun-faqv naaiv, yie hiuv duqv nongx haic nyei lorqc. Mv deix jauv naaiv, se gorngv deix jauv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haaix jaax fingx gorngv gorngv nor, mbuo mv tim Tin-Hungh, mbuo daaih buov Tin-Hungh nyei hungh in naaic nor, Tin-Hungh duqv zipv mbuo nyei, mv baac mbuo daaih zuqc ei deix loz-hnoi nyei jauv, zuqc maaih jai maaih dungz nyei, mbuo daaih zuqc bun mbuo nyei ong-taaix fai haaix dauh fai daaih zipv mbuo dorh mbuo mingh wuov oc. Liuz gorngv mbuo tim bieqc Tin-Hungh nor, mbuo daaih benx fin benx doz. Tim bieqc Tin-Hungh aqv, mbuo daaih benx fin benx doz nyei lorqc, daaih mv zuqc gorngv lorqc, daaih nungc biangh nungc biouv fongc horc liuz daaih ninh sin-seix mv baac mbuo daaih mborqv lorh mborqv nzox hoc jienv mingh daaih, mienh camv daaih jun-jun nyei mingh lorqc, mingh taux aengx huing ninh zouv, mborqv lorh mborqv nzox daaih huing nzoih zouv liuz nzuonx daaih mbuo daaih Bungx yietc diuh faan, bungx yietc domh geh faaux, liuz Tin-Hungh mbuo dorh faaux guaax tin zouv dorngh nzengc aqv. Jangx jouv mienh muoz gorngv wuov mbenc wuov norm dieh hnangv, haaix daaih hnangv hnoi yie gorngv ndaangc mbuo youz, maaih siang se jaa norm jai ga'ndiev kang dangx oc, domh nauz gorngv i kang dangx, jai an ga'ndiev. Hnangv naaic mbuo zuqc beu jienv hungh nyei. Yie nyei naaiv yie beu jienv nyei oc. Yie qouh jienv naaiv bun mbuo mangc oix zuqc ei jienv naaiv. Mbuo nyei mv zuqc zoux doix naaiv lorqc, mv zuqc zoux daaih zuqc hnangv naaiv hnangv nor mbuo an dieh yietc duqv nyei lorqc. An dieh hnangv beu jienv hungh hnangv. Hnangv beu jienv hungh hnangv nor. Yie gorngv hnangv naaic nor mbuo yie mbenc daaih buatc yie mbuo buatc hnangv hnangv nor yie mbuo hiuv duqv nyei hnangv nor. Mv baac norm dieh zuqc dimc jienv hungh siqv. Nor hungh mv baac dimc jienv hungh siqv nyei. Ga'ndiev kang yaac zuqc dimc jienv. Ga'ndiev dimc jienv, an norm jai dimc jienv. Naaic norm jai naaic se laqv gorngv oix zuqc mbuo fingx, mv dauh mbuo gorngv hnangv mbuo naaic se hnangv jiex naaic mbuo สะพาน jiex gorngv jiex duqv m'baengx hnangv nyei aqv. Jiex duqv naaic liuz zanc zanc mbuo gorngv mbuo haaix dauh fingx wuonc aiv jiex mv duqv naaic nyei aqv. Naaic se oix zuqc zanc nzengc mbuo fingx wuonc mbuo gorngv dauh dauh ninh fingx sokv naaic nzunc hnoi daaih jiex duqv m'baengx hnangv nyei aqv. Jauv naaic zuqc maaih norm jai. Naaic se maaih buo joux waac, fingx wuonc mbuo yaac gorngv heuc wuov mbuo nyei fingx wuonc, fingx wuonc gorngv mbuo fingx mienv, fingx mienv nyungc wuov. Nor se benx buo joux waac. Yie aengx tov naaic joux fingx gorx aqv nyungc aqv. Naaiv Tin-Hungh tengx mbuo dimv nqorngv-famv orqc. Liuz nyungc tiv dangh buatc zuqc maaih deix maengc mv ziu fai dimv liuz daaih hnangv loz wuov daaih mv nzang nor, ninh mbuo yaac mv haih guaix mbuo orqc. Mv haih guaix lorqc. Mbuo se daaih ei, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo ei ninh mbuo zienh singx orqc. Hnamv daaih se daaih corng daaih gauh nzang hnangv lorqc. Mv daaih nzang nor mbuo taux mv zoux naaic lorqc. Mv baac nza'heix dangh mbuo zuqc wuov ninh mbuo fiou, gorngv mv fiou fim naaic mv benx zuqc nyungc. Tin-Hungh ninh gorngv nyei oc, yie gorngv dien daaih fim meih naaic naaic yie aengx dorpc diqv dien nyei jauv. Ninh mbuo njiec liuz, mbuo jiex liuz m'baengx hnangv, jiex liuz m'baengx hnangv naaic ninh laaic duqv gorngv mbuo za'naaic ninh nzaaux nzengc mbuo nqorngv-famv jiex mv duqv. Mbuo naaic ninh aengx bun mbuo njiec daaih aengx mbaih nzoih zueiz nzoih liuz nzunc hnoi naaic, mbuo aengx njiec daaih aengx buangv jiex waac, buangv jiex waac mbuo. Ninh gorngv mbuo naaic daaih fiou fim fiou doz nyei mienh jiex liuz bun mbuo nqorngv nzang nzengc aqv. Jiex daaih fiou mv doz nyei mienh naaic, hnangv gorngv daaih wangh henh hnangv. Jiex mv jiex daaih hnangv loz wuov. Daaih hnangv loz mbuo nyei, mbuo zuiz-nimc hlo haic. Zuiz-nimc mv fiou fim nyei gong-daqv nyei mienh, mv fiou fim gong-daqv nor, maaih zuiz hlo haic. Naaic gorngv oix zuqc hnangv naaic daaih, oix zuqc maaiz zuiz aqv. 7 hlaax 14 naaiv mbuo zuqc maaiz nzunc zuiz. Nzunc naaiv bieqc hnyouv lorqc, ninh oix zuqc naaic norm dorngx naaic. Laengz zingh lorqc, meih haih hnamv duqv cuotv naaic naaic liuz gauh longx lorqc. Oix jiex daaih yie se gorngv i joux jienv naaiv orqc, waac dauh liuz yie mbuo nyei 12 fingx mv gorngv mv hnamv mbuo hnamv nyei lorqc, mv baac wuov yie nyei waac naaic se benx zuqc Tin-Hungh mbuo zienh zingx lungh zaangc naaic nziang jienv nyei waac nyei jauv orqc. Yie se gorngv deix jienv naaiv. Naaiv gorngv mbuo mienh muoz doic ni gengh maaih haaix nyungc jauv jienv nyei nor, mbuo gorngv korv daaih caux yie gorngv nor, gorngv mv zuqc gorngv camv, naaiv gorngv zoqc zoqc nor liuz aqv. Zien waac deix mbuo gorngv daaih bun jienv yie liuz hnangv nor, liuz yie mbuo ganh tengx mbuo dimv aqv hnangv nor orqc. Maaih baengc nyei jauv fai hnangv nor naaic, mbuo gorngv daaih liuz yie mbuo tengx mbuo dimv, mv zuqc gorngv camv. Liuz mbuo deix gorngv camv cung nor naaic, wuov nduqc waac naaic ninh mbuo nziang jienv nyei jiex ndaangc liuz naaic, ninh mbuo mv bun mbuo gorngv mi'aqv hnangv nor. Oc, yie se gorngv deix jienv naaiv nyei waac, se Tin-Hungh mbuo jauv hnangv nor. Gorngv zien waac liuz nor, mbuo gorngv daaih bun jienv yie mbuo. Hnangv gorngv mbuo maaih deix oix zoux nyungc ni, buatc mv yaauc fai mbuo buatc guaix buatc nyungc lo haaix, mienv box nyungc mbuo naaic, m'deix naaic mbuo gorngv duqv daaih bun mbuo hiuv nyei. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh baengh orn. Mbuo duqv la'kuqv oc. Ok, hnangv nor, bye bye. Bun mbuo dauh dauh baengh orn oc.